Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат. «Эртден ашхы болсун» деген бериуюбюзню башлайбыз. Халкъыбызны белгили уланы, Къарачай театрны сахнасында 62 джылдан асламны спектакльледе уллу ролланы ойнаб, халкъыбызны культурасын кёлтюрюуде кесини уллу юлюшюн къошхан джашыбыз, Ёртенлени Хусейни джашы Уарисге 85 джыл толду. Бюгюн аны бла ушакъ этерикбиз, юбилейи бла да алгъышлай. Ёртенлени Борис бла ушакъны аллында аны юсюнден бир-эки сёз айтыргъа излей эдим. Ёртенлени Борис джылы джетген орта адам болса да, джашлыгъында кёчгюнчюлюкде кёб къыйынлыкъ кёргенди. Алай а алкъын тириди. Таулу джаш болгъаны узакъдан да белгилиди. Джарыкълыкъны сюйген культураны керти адамыды. Аллах анга уллу фахму бла биргелей адамланы кёллерин кёлтюрген, джашаугъа джарыкълыкъ, къууанч келтирген шартланы бергенди. Аллайгъа бизде оптимист деучендиле. Аны бла къалмайын, джырлагъан да этеди, ариу да тепсейди, назмула джазады, китабла чыгъаргъанды. Биз аны алгъышлай, кеси бла ушакъ этебиз. Былай алыб къарасанг, Борис 85 джылында да джаш заманындача ойнайды ролюн. Айтхан сёзлери бла адамланы джюреклерин ача, кесине тартады. Минг махтау, минг бюсюреу Аллахха. Туугъан джуртум, кючден джетдим мен санга. Джер-суу кёрюб, кёб айландым аламда. Сенден ариу джукъ кёрмедим дунияда. Сыйлы патчах, айыб этмесенг манга, узакъ джерден ачы хапар келтирдим. Аллах сизге джетдирсин деб тиледим. Джолда бизге джауларыбыз чабдыла, бек аяусуз ышаннга салыб атдыла. Земзем сууну тартыб алыб кетдиле. Ала бизге уллу зорлукъ этдиле. Ай! Тохта. Сыйлы табиб, сен биз ючюн кёб къыйналдынг. Джарсыуунга, къыйынынга разы бол. Ассы къолдан ачыдынг. Ахыр сёзюм. Уллу кёллю болмагъыз. Джутлукъ этиб чырт да гюнах алмагъыз. Бир инсаннга сиз зорлукъ джетдирмегиз. Кесигизге да зорлукъ этдирмегиз. Алан халкъым, сизге этеме аманат, аманатха болмагъыз сиз хыянат. Аллах деген сёзню унутмагъыз сиз. Исламды джансын джюрегигиз. Намысны да ётдюрюгюз сиз тёрге. Адамлыкъны кёлтюрюгюз сиз ёрге. Аджалымы кёпюр этиб кесиме, мен кетеме бир дуниядан бирисине. Ёлдю! Табиб ёлдю! Да, айтхан дауаны санга олду болад. Бюгюннге дери нек сормагъанды манга оноу? Манга сорупму тергенди утуркъугъа отоу? Ол кюнледе керек болмады мен да анга. Энди уа джол салып кюрешмесин манга. А, къой, къой, болад. Аны дауну учу-къыйыры джокъду санга. Ол кюнледе къоркъуу джокъ эди аланнга. Бирикмесек, аш боллукъбуз асланнга. Мен айтмасам, билмейди ол аны. Акъылы джокъ кёре эм джаманны. Къызма, Болат. Хар кимни акъылы кесине бышлакъ биширген. Огъай, ол тюз тюлдю. Аны акъылын ёхтемлик кючлеген. Хатерсиз джауну аллында ёхтемлиги тас болур, суу юсюнде кёмюкча. Огъай, Болат. Ол алай сагъыш этмейди. Асхакъ Тимур аны эслемез деп умут этеди. Келмегенни чурумларыны ол бириди. Тохта, тохта. Тимур манга тиймез дегенмиди аны кёлюн кёлтюртген? Къалай уллу жангылат, джюйюсхан! Болат, бюгюн биз былайгъа нек джыйылгъаныбызны толу ангыламагъанбыз. Асхакъ Тимурдан санга къагъыт келгенин билебиз. Алай аны не джазгъанын, не излегенин билмейбиз. Мен алгъышлайма сени юбилейинг бла. Кёп джылланы энтда джаша. Сау бол. Ма бу кюнледе, туугъан кюнюнгде, Аллах сеннге энтда кёп джашау берсин, тынчлыкъда, рахатлыкъда джашаргъа. Энди сен бютеу джашауунгу сахнада ашыргъанса. Кёп ролланы да ойнагъанса. Биринчи ролюнг, былай сен эсинге тюшюр да, бир къысха хапар айтсанг а, не зат болуп ойнагъан эдинг, кимни ойнагъан эдинг? Да, Ахмат, сау бол алгъышлагъанынг ючюн. Мени сценада биринчи ролюм Огъурлу болгъанды. Огъурлу деген, ол Огъурлуну ойнагъандан сора ол огъурлу деген сёз башха тюрлю эшитилип башлагъанды. Огъурлу деген ол ариу сёздю да, Къарачайны бай сёзюдю. Вот, ол заманда Огъурлугъа дери къарачай тилде, къарачайча спектакль, постановка болмагъанды. Вот, биз биринчи Ленинграддан келгенлей, 1963-чю джыл, Къарачай шахарда 8-чи мартда тиширыуланы джыйылгъан заманында «Огъурлу» деген спектакльни ойнайбыз. Ол бизге да къууанч, ол джыйылгъан тиширыулагъа да къууанч, сора бютеу миллетибизге да къууанч болуп, ол «Огъурлу» алай, «Огъурлу» бла башлагъан эдик биз. Ол сагъатда былай бизни театрда биринчи атламланы этген, сенден сора да бизни джашларыбыз, къызларыбыз да болур элле. Эсинге тюшюр да, атларын бир айтсанг а. Энди бизни барыбызны да джыйып, ол оюнну салгъан, ол постановканы салгъан Токъчукъланы Борис болгъан эди, джандетли болсун. Алайда Орусланы Джамбулат, Аджиланы Амбий, Алийланы Чотай, Алийланы Шахарбий, къызладан Джаттоланы Асият, Лайпанланы Люба, дагъыда кимни унутдум, ма ала бар элле. Ма ол кюн «Огъурлу» ойнагъан заманда, ма ала биринчи къарачай тилде сёлешип башлагъанлыкъда, «Огъурлу» оюнда ма ол адамла бар элле. Сора бизге ол заманда сюйюп къарай элле, тансыкълап къарап тура элле. Биз ол заманда джангы немеден келип, депортациядан къайтып келип, 14 джылны къыйынлыкъ кёрюп къайтып келгенибизде, алайда къарачай тилде сёлешгенни эшитмегенлей. Сора биз сёлешип башлайбыз биринчи. Сора аны хар джерде бир кере огъай, эки кере огъай, юч кере да барып къарарча алай эте элле. Бизни биргебизге Шахарбий, Эбзеланы Шахарбий, джандетли болсун, ол да барып, ол да бизни бла бирге алай спектакльни кёргюзтюп, хапар айтып айланнган эди. Хар элде, бютеу къарачай эллени барында да болуп, андан сора малкъар эллеге барып, анда да айланып къайтып келгенбиз. «Огъурлу» ол бизге бир огъурлу иш болуп келген эди ол заманда. Но алай къууанч кёп бармады, Ахмат. Борис, ма бютеу джашауунгу сахнада ашырдынг сен, кёп ролланы ойнагъанса. Аланы арасында Ата джурт къазауатны кёзюуюнден да барды, кёчгюнчюлюкню юсюнден да барды. Къайдам, тюрлю-тюрлю, тюрлю-тюрлю. Ма былай сахнагъа чыкъсанг, энтда ма бу сагъатчыкъда да, сен ол ойнагъан сагъатынгда да, неда ол хазырлагъан сагъатынгда да, адамланы кёллерине джетерча къалай этесиз кесигизни, башха адамгъа киргенча этип? Энди, Ахмат, бу театр бек сейир ишди. Ма бюгюн бир рольну ойнагъан эсенг, миллет, адамла джаратхан эселе, тамбла башха рольну ойнарынг келеди. Андан да иги рольну, андан да иги ойнарынг келеди. Андан да иги рольну ойнаргъа келеди. Ма бюгюн солдатны ойнагъан эсенг, Ата джуртну къоруулагъан солдатны ойнагъан эсенг, тамбла, къайдам, космонавтны ойнаргъа да тюшеди. Башха не врачны, не устазны ойнаргъа керек болады. Аны бары да ма тамбла боллукъ зат, бары да бир къууанч бла, ма тамбла боллукъ, энди боллукъ деген. Бири-биринден иги, бири-биринден былай татлыракъ кёрюнюп турады да хар ролюнг. Ма аллай ролла, ма энди не керек, тамбла джыйылып, режиссёр къаллай роль береди, аны да сакълап турабыз, Аллах айтса. Борис, ма бусагъатда ол ойнагъан ролларынгы былай эсинге тюшюрсенг, сахнагъа чыкъгъан сагъатда алып, бир кесегин затын айтыргъа мадарынг боламыды? Эсингде турамыдыла? Да, да, сагъыш этсенг, эсиме тюшюрюрге боллукъма. Сёз ючюн, неме, «Капитан Бернарда» деп бар эди. Анда, неме, «Хилалыкъны сюйген къыз» деп спектаклибиз бар эди. Аны, джандетли болсун, аны Батчаланы Муса кёчюрген эди. Испан тилден орус тилге кёчюрген, орус тилден ол къарачай тилге кёчюрген. Бир да ариу кёчюрюлген эди. Бир да ариу кёчюрюлген эди. Алайда мен бир 82 джыл болгъан къартны ойнайма. Ол хоншусу болуп джашайды да, бир 16-17 джыл болгъан къызчыкъны джаратады. Аны анасы уа генералны сюйюп турады. Сора энди тёзалмайды да, къартды да, энди, къазакъла айтханлай, тёрюнгден кёрюнг джакъын деп, тёрюнгден кёрюнг джакъын деп, ёле тебреген къарт. Тёзалмайды да, келип, къызны, 16-17 джыл болгъан къызчыкъны тилеген этеди. Аны алайда ол сёзлери эсиме тюшюраллыкъ эсем, кёрейим. Былайда айырып бир затны юсюнден чертирге излей эдим. Не кёп заман кетсе да, Борис кесини ролларыны сёзюн унутмайды. Бу сагъатда да, ма былай мени бла ушакъ этген сагъатында да айтыргъа боллукъду. Ма алып къарайыкъ, испан джазыучу, драматург Лопе де Веганы спектаклинден эсине тюшюре бир юзюкню айтады. Мен чакъырылмайын келеме, кёлюмдегини айтыр ючюн. Сёз ючюн, бир ариу къызчыкъ джашаса къатынгда, къарт эсенг да, джаш эсенг да, не этгин, къалай къалсын кёзюнг анга къарамай. Тюзюн айтсам, джылым келген бир кесек. Урушлада кёп айлана, къан тёге. Джашлыгъымы замансызлай ашырдым. Ансы алай къарт а тюйюлме, 81-ге кетген айда киргенме. Энди, Белиса, энди тилегими къабыл эт да, аяма да, къызчыгъынгы бер манга. Къызымы, къызымымы дейсе, бер къызынгы, уллу насып берликсе. Тюзюн айтсам, капитан, мени тилей келгенсе деп, акъылым алай эди. Да сени да хатанг джокъду, алай, къалай эсе да, къызгъа илешген джюрегим. Къызчыкъ, не айтаса капитанны сёзюне? Да не айтырыкъма, иш сиз айтханча болсун. Алай бу ишигиз айдан алгъа болмасын. Ол айны ичинде мен муну джашы бла тюберге боллукъма, Аллах айтса. Ма аллай сёзле. Бек сау бол, былай, ма бу затны былай эсингде тутханынгча, джашауда да кёресе, ма хар затны да эсингде кёп тута болурса. Сени атанг да уруш этип, къанлы тюзледе джан бергенди. Бизни ма бу кюннге эркинлигибизни, атанг да джандетли болсун. Сен кесинг да кинолада, Ата джурт къазауатны киноларында да ойнагъанса, «Щит и меч»де ойнагъанса, къайдам, ма, «Стреляющие горы» деген джерде ойнагъанса. Всё будет хорошо, родная. Не беспокойся. Скоро мы придём домой. Отдыхай. Я здесь оставлю. Отдыхай. Я скоро. Послушай, Арбахан, моей жене становится всё хуже и хуже. Я боюсь, что она долго не протянет. Ты же знаешь, у неё диабет. Консервы, которые ты нам приносишь, она не ест. Ей нужны натуральные продукты, лекарства. Хотя бы лекарства. Ты говоришь про ампулы? Где мы возьмём ампулы? Инсулин ей не нужен. Последний раз такое случилось с ней 2 года назад. Ей нужны таблетки, чтобы остановить отравление. Они находятся в моём доме. В спальне. Там, в коробочке. Всё, что нужно. Заклинаю тебя Аллахом, Ирбайхан, сходи в наш дом. Она долго не выдержит. Оставить вас без охраны? Не. А если ты обманываешь меня и когда я уйду, вы попытаетесь сбежать? Даю слово, мы останемся здесь. В наше время слово не стоит почти ничего. Простите, уважаемый, но я не могу так рисковать. Ты и так сильно рискуешь. Если с Асят что-нибудь случится, Хасан не простит тебе этого. Ты же слышал, что он пообещал Талипову. Да не стоит верить всему, что говорит Хасан. Талипов мёртв. Мой напарник убил его по приказу Хасана. Я не буду рисковать ради вашей жены. Убил? Такого не может быть. Я сам видел его труп. О, Аллах! Аллах къууанчла тюбетсин. Аны юсюне мен къошарыгъым, ма бусагъатда урушда, Украинада, передовойда айланнган бизни жашларыбыз бардыла. Къаллай бир ата, къаллай бир ана къыйналып ашыргъанла аланы. Мындан да болушуп кюрешелле, не къадар женгилирек бошап, бу урушну хорлап къайтырча амал излеп кюрешелле. Энди мен излеген, мен умут этген, мен алгъышла айтырым, ма ол жашларыбыз кёп да къыйналмагъанлай, кёп да турмагъанлай, къысха заман ичинде хорлап, хорлам бла, уллу хорлам бла къайтырча Аллах аллай насып берсин. Биз да, ата-анала къууансала, андан уллу не ис барды? Ма бусагъатда год семьи деп, жыл ата-ананы, сабийлени жылыды. Ал андан багъалы не барды бусагъатда? Сен юйдегингден сора, къайдам, организация, андан сора, къайдам, республика, андан сора уллу Россия, андан сора къралынг, къралынг былай юйдегиден башланады да, хар не да. Ата, ана, сабийледен башланады да. Ма ол сабий юйюнде къалай ёссе, алай барлыкъды. Ма бу бизни сабийлерибиз къаллай бир иги ат айтылалла, къаллай бир бусагъатда анда урушда, передовойда жигитлик этип. Энди мен алагъа излегеним, ала жигитлик этип, хорлам бла къайтсынла деп, аны излейме. Бек сау бол. Ма былайда сени эки китабынг барды. Эки китапны ичинде да бизни театрны, къарачай театрны артистлерини да, къайдам, кесинг ойнагъанынгы да, барысын да тарихин жазгъанса, ма мында болмагъан, мында ойнамагъан неме, суратла, къайдам, немеле зат кёпдюле. Аллах буланы да ызын къалын этсин, энтда кёп. Сау бол, сау бол, Аллах разы болсун. Энди театр кюн сайын ишлеп турмайбыз. Театр ма бусагъатда, сау болсунла мени тенглерим, мен къошулмагъанлай концертный программа бла айланалла. Сау болсунла. Вот, ма аллай бир бош заманым болса, мен не былайда библиотекагъа келеме, не санга, телевидениеге келеме, не музейге барама. Сора не юйге барып, ма былай бир алгъын дневник формада жазып тургъанларымы жарашдырып, аны китапла этип. Ма эки китап чыкъгъан, бу эки китап деген, бу эки сабийинг бар эсе, юч туудугъунг бар эсе, китапла да алагъа, аланы ызындан келген, была да сабийлеча бир затлалла. Бу да аллай бир къууанчды, аллай бир насыпды. Ол себепден мен къууанама, къайдам, жаратхан да болур, жаратмагъан да болур, алай болса да мени жашауум ма бу китапда алады. Энтда жазаргъа деп муратынг бар? Энтда, Ахмат, сени бла бир стол жанында олтургъанбыз, кёп кере олтургъанбыз. Сен да аз-аз тырнайса, мен да тырнайма. Назмула жазабыз. Сен да, мен сейир этген, сен Къарачай шахарда математика, математиканы бошап, филологиягъа къалай кёчгенинг бек сейирди ол, оллахий. Сен анда филология факультетин бошасанг, андан да былай фахмулу жаш боллукъ болур эдинг, назмула сен да жазарыкъ болур эдинг. Къайдам, белгили не поэт, не писатель болуп тургъан боллукъ эдинг бусагъатда. Энди жюрегинг сюйгенни этмей болмайса. Аз-аз тырнайбыз, дневник формада жазаса. Сора бир кюн къарасанг, дневник былай уллуракъ статья болуп чыгъады. Бир кюн къарасанг, былай китап болуп чыгъады. Вот ма алай, алайды, джашау алайды, хар не да алайды. Бизде театрда алайды, репетицияны ма, бир кесек, бюгюн бир кесекчик къошдунг, бюгюн тамбла бир кесек къошдунг, бирсигюн анга да юсюне, ма алай, къалай-къалай бараса да, андан сора театр болады, андан сора спектакль болады. Спектакль адамлагъа кёргюзтесе, ол къыйынынгы, айла бла кюрешген къыйынынгы кёргюзтесе. Ол аллай затды, аллай сейир затды, аллай, Ахмат. Китап джазгъанда, ойнагъанда, спектакль ойнагъанда, къайдам, джырлагъанда, тепсегенде бек сейир затды, аны сюе билирге керекди. Сюйсенг, барын да этериксе. Бек сау болугъуз, Борис, этген муратыгъызгъа джетигиз. Энтда былай сахнагъа чыгъып, миллетни аллында ариу сёлешип, къайдам, спектакльледе ойнап, миллетни кёлюн энтда джарытырса, къууандырырса деп бизни кёлюбюзге келеди. Кёп джаша. Аллах разы болсун, сау бол. Ёртенланы Борисни юйдегисинде юй бийчеси Ёртенланы Тамара да Къарачай-Черкесияны халкъ артисти, «Къарча» атлы сабий тепсеу ансамблни тамадасыды. Борисни гитче джашы Александр Къарачай театрны артистиди. Туудукъчугъу Аминат сахнагъа чыгъып джырлап башлагъанды. Биз анга туугъан кюню бла алгъышлай, саулукъ, эсенлик тилей, энтда миллетни къууандыра сахнагъа чыгъар кюнлеринг кёп болсунла дейбиз. Багъалы джамагъат, Къарачай-Черкесияны халкъ артисти, Россия Федерацияны да махтаулу артисти Ёртенланы Борисни юсюнден ушагъыбызгъа къарадыгъыз. Биз анга энтда ишинде джетишимле этеджекбиз, сахнагъа чыгъып адамланы кёллерин кёлтюрюр деп мурат этебиз. Саулукъ, эсенлик, тынчлыкъ, рахатлыкъ излейбиз аны джюрегине да. Сау къалыгъыз, муну бла бериулерибизни бошайбыз. Эсен кёрюшейик.